me complace. Sois testigo. No es ser. Deseáis entonces limpia. Sea, pues. El sacramento. Ahora. La escofina que traéis es capaz de pulir madera, dejándola tan tersa como los pétalos de las flores secas. Tenéis mi gratitud, penitente. He aquí una nueva pieza para vuestro retablo. He aquí una nueva pieza. He aquí una. El retablo de vuestra espalda. Aquí os esperaré hasta que reunáis más. Que las manos. Que las manos del...
Habéis adquirido la última de mis mercancías. Sin embargo, nunca sabemos cuándo el milagro nos otorgará nuevas bendiciones. Le robé a la anciana en su lecho. Le robé lo que ya no era de ella, sino de la propia muerte. Cuando llegué a mi escondite, me invadió esta terrible culpa, que no ha parado de crecer más y más, y que mata tanto a mi cuerpo como a mi mente por igual, como una misma cosa. ¿Qué es este temblor que me traes, oh muerte? ¿Qué es este frío que siento tanto adentro como por fuera? ¡Cuánta muerte a mi alrededor! ¡Cuántas larvas procesionando sobre tantos cuerpos! ¡Cuántas moscas y sus danzas fúnebres! Anuncian con sus cornetas zumbantes la llegada de la reina podredumbre. Nada que... Figura de la sinuosa bruma, pagadnos con la falsa moneda. Ahora yaced en la fría piedra. Quedamos.
mejoraré la luz vital de vuestro interior. Esperaré a que me... Traedme...
Penitente en la amargura. He aquí la venganza del doloroso. Mi nombre es Cesario. Por pedir que hiciera manar leche de este pecho robado. Por rogar alimento para este mío hijo. La cruel gracia se ha manifestado. Todavía puedo oír su dulce voz en el eco que busca salida dentro de las paredes de la acera. En esta tierra, el ruego se vuelve castigo. Y el castigo mismo se vuelve santo y puro. Ya no hay perdón para mí. Mas quizás exista para mi hijo. Encontrad las semillas de cera y plantadlas ante mí. En esos hoyos brotarán las hermanas que velarán por mi retoño mientras marcho donde quiera llevarme la voluntad del milagro. Por cada semilla, una hermana de cera vendrá. Invocadlas todas para que se apiaden de mi hijo.
La mirada de un inocente lanzada al cielo, en busca de un atisbo de esperanza ante tanta desolación. No bastó nada más para que, tras grandes nubes que tornaban el atardecer en carmesí, se moldeara del propio aire la forma de un corazón. ¡Oh, inocente visión! Hicisteis verdadero el espejismo, apoyándoos en la fe pura. Fue entonces cuando el milagro obtuvo su última oportunidad. Paloma. Echad un vistazo. Hasta que nuestra senda...
Por cada semi, invocadla. Por cada invocadlas.